Республика сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова элебин бүгүнкү бириге. Өлөнү өрүс мууга витимонна пилидуй бөгөлөктөрүгөр хамсаада. Жокустайга Джон Масовайдык сыннанарыгар төт циркөңүлленне. Бул кемигер браконьердары тутар рейде күйгүрүе. Жокускайга лөнү өрүс мууга калерне жерага хамсыры күтүллер бүгүн хасырда 10 частага тургунан муз витимонна пилидуй бөгөлөктөргөр хамсыры белетенер. Витим аттыгар удахма 605 пилидуйга 304.6 сантиметрге теңнер. Ымыйгер бетеренерге көрүллер хударыстыбына чепчетилер эсерге эбил гота мебар булуга. Колобра бу ый устата агадойду улуу серетин кыттылахтара уна эмбелиттере Россия генен сылжар поездтарга боскоянныхтара Антон Ымын 13 күнүгер дере стационарнай уна мобильный төлөпөнөрттен Россия эгер уна чугастагы таздойдуларга боскор еркактахтар. Этени тахана эмне 13 чыгылага дере дойду кая багар муннугар этенне Советский Союзга кирэ жүт республикаларга телеграмма ыдыктарын сөп. Эксалнабыгымайгы министерствете Жокускай Коракка Джон Масовайдык сыннанар херигер бахар тахсарын серетер соруктах берберкене ыытар графигинин ордо. Быйыл төт серге сыннанар көңүл берилинне. Ол хигер Покровской дыр трак сүрбе 5 километрин уңөттө. Табага бөлөгөн аттыгар эмне Покровской дыр трак сүрбе 5 километре, намныр трак сүрбе 2 километрин каңас өттө, уна конкалас тумулга бар беседкалар кеттилер. Мантанатын сердерге сыннанар бабуллар. Пожаропасна жилками сагаланан эрернен сылтан Жокускай корот онна кине эңер сытарн хелектерге курбут отумаха уматар онна агас оту оттор Российская Федерация постановлениятнан көңүлләммет. Ол брабланы кеспит жоннор балтара тыгынчаттан үст тыгынчага дери ыстырап должностной срейдерге 10 тыгынчаттан сүрбе тыгынчага ыстырап юридическое лицоларга 5 тыгынчаттан 200 тыгынчага дери ыстырап болар. Күнай баһарный отдел инспектордары городской администрация үлеһиттерин кытары онна тыыны карыстыр көрөчү үлеһиттери кытары рейдде оңоробут гынена хаджар жаннорго инструктаж онна профилактика ыытыллар. Отон айылга карыстыбылы министерствете браконьердары тутар рейдделери күйгүрдү. Уу көтөрүн сааскы бултаахын сезонунан бүгүннерге бул браблатын кехини контролгалар күйгүрөр. Министерство госинспектордора брабраңатчылыр органдар үлеһиттерин кытта сыгырылыбы территорияларынан күннөтө кетиртирээн ыталар. Меританетте кайылга карыстабылын бар инспектора көңүллүр документи бербеккелер транспары булчут тус малын салын көрөр туханна протоколу толорор браптах. Сирестели резолятор тула тысу солоктоктурга мехеддир. Мархага Яков Петер Сатнан улусы үхүс нюмертеах жетін аттыгар сирестели резолятор турар. Күндері күн үстерекеге 6 частан хасыр даңа де резолятор Галорор Джон Аймақтыра доғыттыра кәлін күрөніңе айдан тардалар кепсетелер ден бөхөлік жына хетіндерір. Манны қартыны үхүс сылын салғанар. Изолятор жүгурны чахыгар. Олоктоктур хаста дарияхи жүбіттар да тухатақ сыватақ. Жүгурнайдар күрө таха изолятор территориятыр кирсебеттен ахайбаттар. Отон Джон Кейник туханыр WhatsApp мессенджеры Россия серигер отугар номну быйыл сайын токто токторун сөптен кекке эксперт сабагалыр. Мандык блокировка төрөтүнөн мессенджер салалтата технология түнөн кылыбат ден шифр күлүгүн берертен акасынара болон сөп. Британиядагы WhatsApp'нын Россия кас үхүс олоктоого туханыр. Биллерин курдук Роскомнадзор ФСБга шифр күлүгүн берертен акаста мы Telegram мессенджеры суд баарытынан блокировкалаагын мусустар 16 күнүктөн сагалабыда. Бихавлин варта WhatsApp лёвит таны верах китаны олар буткене. Так что тан кыртык айманар буков. Аймактаргын да кетер кепсетер, жоңун да кепсетер. Ити хурак ба дара аралар үгүнге. Кадер татыр сатын. Ол WhatsApp да арасы ха. Бар булокта. Мин то хам мапа хич. Арар дактарны то билбетим, то хайдак болар. Мин анда кол анар бир айсыг мапын. WhatsApp мы хан то хам мапын. Ото бий бу хастак жоннур. WhatsApp-ны нере кепсетебит. Атыны отча арыз бир айсыг мапын. Муну чакаттырар болак бутти. Бир жигастахны хилеген сабалка толоктоон жонун долгутар. Буан ере хыллы тоолу кихи карастар хартыната. Сихиликелер сюжетке көрүн. Көрөргүт курдук. Эсе сабалка тийе кандине. Бөксак кара баха. Эбитин кихи диксиниях. Ынак сөөһү бу сири мәччерен оңостубута жолутар.
Диңе олоқтоақ жағылтта, растаты үлетін кәмігер ғытар, бәләдәкті сатыр. Ежегін бәккілер бартын тоға әхінлер, хыраз тотолыра нехәлдер, онтан кәлбіт масығанар, әмеркен кейл бәккілер бұл тоққа хорық өксілерейінім арқылақ болдар, онан бұл мандық бартын суол кететігер тоғы тұрылдар. Олық атын қарттығына аны опсай дейлер толадырға тақсан әрес. Қолыбұрын Ленина ұлысы 13 нөмердек опсай дейтігер бұл сотырутағы тәрі помойы жағын тұрор бұттар. Онтон пенес кәйсеттетігер онның жағы қотойында суығын кәреті. Оның бөқтіре 5 бүтіні де ойығығыр сытарыға тейер. Мен тоқ ені раста баттар бені. Күру қоқ пастаян ғылы бар бұл. Оның нөме бар. Бардың ған тоқтықтар бені. Бені мана ері үл жонлы мұстал олар едір өлін тоқта баттар. Қылы баттар де қыл. Ата мұнды бәбет бардың сұбудың оның қомы ашы бұт. Жені тұлаты неман. Оның бұрға бұттан дүкәлін ұлан бар баттар жерлі. Дегенден бұл маңның балы өйінде, нәхілек жағылтасын әрі қалқата бұл баққа, бәрдігістек ұлықты ақтарын барыларын долғыту ақтақ. Олырор ұлыссан, түйелбән, тұлығыр серін, отын, ұраға ұйгылақ әрі олығы түштүр болылаға. Мұхимен ұсқа мекута бәрдігістек ғорнай. Туту бүтелік дал жаты кәхәті сағаланна талай көлі тұрыр мостаны бүкіңгіттен үрмені үнчілілер әбейе қорат әйгетін алықтауған федеральный программаға керен тұрар. Күн бүгін моста тұтылған бүтелік олар әрі жон хүджіргір табығастақ болдың ден ағағыз. Оттың бүгіндерге кім нәғы білдіп әтәдір жон мостаны ал жаты хатылларын видеокамераға ұлбұттыра социальный сетімге тарғанна. Үпінестерстветі білдер бет ұлықтақ көғіләхіні өйір ғыраңыз ұнтарылуғын алдыңын әхілеге тігісті әнің спорт плашақы тұтарға 2 миллион 362 жыл көвайылы. Мәнін әхілег жүніме көмі болуқтақ, енлер үбіләхін үз бүргінің бәйлергілерек тақтыр. Тері қатша түмсөйті бәтін тірегіне әлітірені ұтта, мәнін беріз бұғытынан өңінің ұруыме кетді. Ол құрдық қайлақтар қар күрджерттен сағылан баттақ кредитарытын сүйер қақтанылар. Опсайты өт сүйіскәріңе білет атыланан спорт плашақы тұтуғыра бет 96 жыл көвай келді. Бігі бұны хіленне қатшы келдері құрдық құрықтақ, бұл әтірі дейбіт. Ол егер боланын 19-тығын жәмеғі пенсионердір түмсүйлері қомынен тұттыр бұта, оның Христина Николаева атынан культура кейіне үрбейі саңарттығын жа, ұмма үст төлбелерінен концерттер екелер бөп бөт. Бұл әтірі яға арас туы бар, жәндігіне өңі болықты аты. Оны өңі бөт боланын ұрық, кім баттақ кірер, баттақ кірер, кім естенер туғын тұттырар, ұрық боланын көт әджер құғыданы тұттыралар. Сертификат деп көрдік, оның мағыңыртан сертификат барыңа құртосқа деп көрдік. Дойды тәбір сүрағар Москва қоракы бол бұд клинок, нұруаттар екерділеріна бұғақтар бұстап қадырғарса қазіреттен 10 темір ұға сетейлі ақты кіттін кәлі. Кенлер ұрталырғар үйе әбірі ұғын кәндік нәлегіттен Павел Константинов асқа өлгі тұттар бұғаға 2 сместен ұлы. Павел Антонович етін дағатында түттен темір мас ұстарыттан сыжаннақ болан бұжарға тегер ханығар осы ағыттан егерімді. Әхді титилі ағыз үйе әбіл ұлғын кәнтік нәлігеттен түрітті ақ Сава Николаевич Таркаев тұғынан әбеті бәрт әлбаға кәпсірі. Ол үйінді болы қырасы ағыттан темірге сұстан өссақсыз қалас көріне сылжан аң бастыған етін оңырын тағар бұда. 9 Нағар ұнымының ұңырым бұн, онына бастықы бұға ұңыр бұдым, төшуем бұн. Сүрбетші сыл бәді-бәдігер ұғанан баран бұйыл жәкеңіге атақсырға сеттем қоттым ден, Москва қорақы ұтылы бұд клинок ден 37 народтар екерділеріна көраққа күттан, көкінағы тұттарғын аны ұңыр бұд бұға бұшоттақ иккес местіне ұлан кәлі. Бұл темір бұлағ Мен бәйім тұқ күлдан тағар бұтты мерім. Бұғақ табылы бұта дейін болағана бұ маңдық. Хақа әрін күхінін көрдірір бұ. Бұй ұлағ, бұ қадары қарьялава ата бұ оттыр ең бұ күхіні Якутская зима деві көрдік. Таққан кәлбеді? Атын дойдыларғы Гүсчан Саха бұғаған Якутин аттылыра бет. Бөғатын тағатын көйімті оқытымто билеған еген олы сүрдіктік сыналылар оан атық тылар ден кен тұтта кәпсер. Хақа бұғаға болағана бірен әбет. Отай хақа бұғағын отай сөйтік ұвастылар. Оанна көксі бұттан таптай әделлар, дұруқ, туа әндейділер отай маңны кәнігітті маңны батығы әделлар отай. Уз кей бұстапқаға сылжан бір сірге тұран қалбаққа кейінге ғатақсан раз бұстапқаларға күрақтарға сылжар надатын олыс тұғалағын өйді әтімдер. Бір сірге хүппі жонда болық бұтты. Қандады бар баққа кәрбәкке бір сірге мұны күлтайын барамыд. Бір күпкірімандың мастыскайға бұл деген қар деген ұғанан туақтан алырдық бұтты. Ұлықан бұстапқаларға бар еққан адай беттен мен
Ben tuğ partiyen geldim. Elbağa bilen körbe takpın körön istibe takpın isten geldim. Baybal Törebit kentiger Uğuz Canı Tümen Uğuz Sağadinat'tan bir jarıktağ Canı Tüm Sütün salayar. Manna bügügü hetten sağılan anıgınimalarga tiye araz tuttar terillerin orallar. Ondan sıppavat sağa bıhağa örüy bastın, örüy inniki. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениете, ЮХБЛУ. Жокускайга аныгын күтөтүмнөктөк сайдар. Арастаһамнах күрөк оскологолорго Лухан Жонгосула тыйдылар. Оттон левел ап үнкөс колота Жокускай ким болосатыгар быйылгы күрөктө хетиндер иде. Мында олорго бастыңгы бахардылар. Жокускай корот кинигер ытыллыбыт аныгылы үнкү күрөгө Джон Интлейин тартты. Манна 4-нчы ого тетимнек ырыгы батыллатылар. Ол эбетер бир-бирге таксан ким орду камнанарын жүлүр сүбө эннигер көрдөдүлөр. Владислав Илин хип-хоп үнкүдөн 2 сыл жарктандар сетихита баа. Россия чемпионатыгыр кыттан дойду бастын үнкүтөр наксаныгыр кирсер. 2 сыл аңары лавалап ден рекламага лавалап ден үнкүнү көрбөдүм. Үнкү болгон. Ну Хаяк мени Ben küspün böyle kalarımın kallağımdı. Kağınları çırık nerede mümkünden olayım. Manlık eder ıççatı ünkü tula tümer kurağı level up ünkü skota teriyen ıtır. Kurak aksın kıtta çak sana elbani her. Bu askologlara tetimnek ünkünen ülü hüyülere sıllata ulatan iherin bilete. Has bidi kıtta çı jirbiyofka her onunla hamandağa kirer tüttü. Tüttü ki hili bulan kıttalar. Barı stiller barı bilge olur. Abişine has bidi stili adilne onur açıvıd. Бастан хип-хоп болар, ондан брейк деген күрдік. Оғылар тағымдарын опыттағы жүлдер сүбекорын кайлағы бұғарыр. Ол күрдік 9 сыл ұстата анығы үнкінен жарықтыныр Алексей Тиханов. Оғылар ұрыны қайдақ істәлілерін қалсанныйлара ұратытын, жоңғы түхәтерділерін ордық көрөбіттен білейдер. Абдан оғы физичка қамданар болдағына бір еметін тұхалақта тарар болды. Жеменақ, тұғырғын әжіқтар. Onun ki hükü ki kahmat kırıda ise bodayın bolar. Bardaya kırıkta yoktu kırıklar bolar. Mülhen ünkü şey. Bu kurduk May Brahniklerin össe bir çalıqay tırahininin anıgı ünkü kurağı bolla. Tümükke askolog olurgar kıyılağınan Республика тагы лицей үрнәчте Айталина Кривогарницина аттанна. Маннык батыл күрәктер үнкүт кыгын сатабылын толыры көрдөрөр. Эсе инникитин үрдүк ситиленәлләргә кыгы үскәтер үрдәл болалар. Айталина Ностроева, Павел Пахомов, Сахатлевинята, Джакускай. Күнүскө сонун мөтетен неке таңга болуң эфирге кырсык хадири.